Lot o weithdai. Dwi'n mynd i gwylio llenyddol, gwylio fel hyn, fel Eisteddfod yr Urdd. Dwi'n creu cerddi comisiwn hefyd, felly am can y swydd yw i fel sgwennu i blant ac i sgwennu ar gyfer blant, gweld beth sy'n diddori nhw. Mae yna deimlad bod barddoniaeth a llenyddiaeth jyst ar gyfer y dosbarth, felly be dwi eisiau gwneud yw i dangos bod ni'n gallu cael hwyl a bod ni'n gallu dod i gwylio fel hyn a bod yna hwyl mewn wneud hynna. Dwi wedi rili joio teithio o gwmpas, dwi wedi bod i ysgolion ar Ynys Môn, dwi wedi bod i Gyfyrddin, dwi wedi bod dros y lle i gyd a dwi'n rili hoffi'r aspect yna o'r swydd. Unrhyw beth sy'n synnu fi. Fi'n credu mae yna wastad un person pob gweithdy sy'n synnu fi gyda creadigrwydd nhw. Dyna beth fi'n hoffi. Mae Nia wedi siarad yn agored am iechyd meddwl yn y gorffennol ac mae'n byw gyda gorbryder. Mae sgwennu wedi ei helpu lot. Dwi'n defnyddio sgwennu fi bron fel dyddiadur, fel fi'n sgwennu yn pethau sy'n digwydd i fi a fi'n meddwl amdano nhw tra bod fi'n sgwennu a weithiau mae hwnna'n helpu fi i ffeindio allan sut dwi'n teimlo am y pethau sy'n digwydd i fi. Felly fi'n gobeithio, os dwi'n cadw fynd yn ei hwnna, bydd plant neu pobl ifanc sy'n mynd trwy pethau tebyg yn gallu gwneud yr un peth trwy darllen gwaith fi. A beth bydde neges ti i'r plentyn ifanc na sydd eisiau mewn i lenyddiaeth neu sgwennu barddoniaeth? Does dim rwystrau i dy greadigrwydd di, felly bydd bynnag sy'n neud sens i ti, bydd yn neud sens i rhywun arall yn y byd.